Hari ini Dede Ahit mau nemenin Mami ke pasar. Ahit mau nganterin Mami ke pasar ya? Iya. Oh, oke deh. Kita siap-siap. Kita mau beli ikan, mau beli cabai dan macam-macam. Karena Mami hari ini mau bikin sambal ikan. Oke? Oke? Iya. Untuk buat ikan suwir-suwir ini bahannya ada bawang merah yang sudah diiris, ada bawang putih, lengkuas, serai, terus cabai merah besar, terus cabai rawit, tomat, suwir ikan tongkol, ikan apa aja boleh sesuai selera. Kita masukkan lengkuasnya, lengkuas masuk ya. Oke, kita aduk-aduk. Kita tunggu tumis sampai wangi. Setelah itu baru kita masukin bumbu-bumbu yang lain. Sambalnya sudah wangi, baru kita masukin ikannya. Seperti ini, ikan sudah masuk, kita aduk-aduk. Banyak juga ya, satu ekor aja, setengah kilo gitu loh, worth banget. Ini dia ikan suwir pelangi kali ya ini ya, kita bikin. Tuh kan banyak banget, bisa dapat satu ini. Tuh penampakannya cantik. Sekarang semuanya sudah siap, tinggal kita makan siang. Oh ya guys, ini kita buka. Geng, sekarang kita mau makan. Ini hasilnya tadi ikan suwir pelangi. Oke deh, kita coba dulu ya. Mama. Bisa disimpan di dalam botol, dan ini nanti bakalan aku taruh di dalam kulkas. Dia itu bisa sampai 2 mingguan aku ngabisinnya gitu loh, buat makan. Tinggal aku goreng telur terus campur dengan sambal ini gitu. Ini juga oke deh, worth it banget sih kalau misalnya bikin sendiri di rumah dibanding kita beli langsung jadi seperti itu.